Samsun'da uyuşturucu operasyonunda gözaltına alınan hamile kadın mahkemede sancılanınca hastaneye kaldırıldı. Tekkeköy İlçe Jandarma Komutanlığı ekiplerince İlk Adım ilçesi Zeytinlik Mahallesi'nde düzenlenen uyuşturucu operasyonunda MA ile SC gözaltına alındı. Aynı evde yaşadıkları ve dini nikahla evli oldukları öğrenilen çiftin ikametinde yapılan aramada uyuşturucu madde ele geçirildi. Jandarma ekiplerince gözaltına alınan 5 aylık hamile kadın mahkemede ifade verdiği sırada sancılanınca duruşmaya ara verildi. Duruşma salonunda ilk müdahalesi yapılan kadın erken doğum riski nedeniyle ambulansla hastaneye kaldırıldı.